Tere armas kogudus, head vaatajad lähemal ja kaugemal, rõõm on teid tervitada siit parasjagu johedast Toronto Eesti Baptisti koguduse kirikust, kuhu me väga sageli ei ole kokku saanud. Rõõm oli olla koos aasta pea koosolekul, kus oli küll väga selliseid väga praktilised asjad arutelul ja palju numbreid, aga ikkagi oli hea osadust nautida ja üksteisest rõõmu tunda, üksteise nägemisest ja üksteisega koos olemisest. Ja hea meel on teada ka, et järgmisel pühapäeval on see võimalus olemas. Meil on 15. augustil siis live teenistus siin Baptisti kirikus. Tänasel teenistusel teenivad muusikaga Mikaela ja Peeter ja algussõna tuleb täna taas veidi kaugemalt kui siit kantslist. Algusmõtteid jagab meile täna Joonatan. Tänases jutluses tahan jagada Jumala kartusest. Ja alustaksin psalmisti mõtetega 31. laulust 20. salmist, kui suur on sinu headus, mille sa oled tallele pannud neile, kes sind kardavad. Ja oled osutanud neile, kes sinu juures pelgupaiku otsivad inimlaste nähes. Õnnistatud teenistust, olgu püha vaim, väga lähedal sulle, kus sa iganes seda teenistust oled jälgimas. Good morning, everyone. I'm so happy to be able to join you again in church this morning and to share some thoughts and some scripture with you all. I'm going to start by reading from Romans chapter 12, verses 3 through 8.
For by the grace given me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment, in accordance with the faith God has distributed to each of you. For just as each of us has one body with many members, and these members do not all have the same function, so in Christ we, though many, form one body, and each member belongs to all the others. We have different gifts, according to the grace given to each of us. If your gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. If it is to encourage, then give encouragement. If it is giving, then give generously. If it is to lead, do it diligently. If it is to show mercy, do it cheerfully. As I'm sure many of you have been, for the last couple of weeks, I've been spending a lot of time late at night or early in the morning watching the Olympics. And something that I'm struck by in watching the Olympics is that there are many different sports for many different bodies, for many different physical forms that human bodies can take. There are sports that you need to be very small and very nimble to be successful in. There are sports that you need to be very large and very strong to participate in. You wouldn't expect a very small, 5 foot tall person to be very good at throwing a shot put, but you would expect them to be good at smaller sports like gymnastics or rock climbing. And so I also have experience refereeing rugby, and rugby is interesting because it's a sport which has positions that favor all different body types. Some positions you need to be small and fast, some you need to be very tall, some you need to be extremely strong and well-grounded. And based on these ideas and based on thinking about it, it's important to know that we need to provide people an opportunity to excel. We need to provide people with an opportunity to show their abilities. And what allows people to show their abilities is not the same from person to person. Albert Einstein once said, "Everybody is a genius, but if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it is stupid." So what Albert Einstein jokingly is saying there is, everybody has skills. Everybody is good at something. Everybody is excellent at something. But oftentimes, and he was referring to the education system, oftentimes we only judge people based on a small subset of their abilities. So if we judge somebody based on their ability to do a math test and write an essay, and they're not good at either of those things, they're going to think that they're inferior in some way. But they're not. In the same way as if you judge a fish by its ability to climb a tree, I would argue most fish are very bad at climbing trees, then it will also think that it's not very good. But if we provide ways of assessing people based on their strengths, then we will get to see what people really are good at. And so coming back to the scripture, the same is true of the church and its members. We all have different skills, and we all have different things that we are good at, and we have things that we are not so good at. Some people are gifted with the ability to speak, some with the ability to sing. Some people are able to have conversations with anybody they want to, other people are happier working behind the scenes. Some encourage others overtly, and some spend time in silent prayer. If you take somebody who is known to be an amazing speaker but is tone deaf, and then you judge them by their ability to lead a musical ensemble, you would find them to be not very useful to the church. But of course, if you measure them based on their ability to speak and to inspire, then you'd find them to be extremely useful. So really, my thought today is that we need to measure people based on their own merits. And if we do so, we will find that everybody has a contribution to make to the church. Some are very much upfront roles, some are more in the background, and there are different aspects of church life that people may excel in, but everybody has their part to play. Everybody is part of this body of the church that we see referred to in scripture in numerous times.
So as we move towards a new start to the church work year in September, let's keep in mind and let's remember that we all have a part to play in serving God's kingdom here on earth. Before I lead us into prayer, I just want to point out a few birthday children that have had their birthday in the past week. Alexander Wilbix, David Yuso, Erik Akattai, Rita Eriksson, and Hulda Eistrat. So a very happy birthday to all of you. So let's bow our heads in prayer. Heavenly Father, I thank you for the skills and the talents that you have given to each and every one of us. And God, I pray that as we enter into the service today and move through the coming week, we all spend some time thinking about what are our talents, and what are our skills, and how can we contribute to the life of the church. And I pray, God, that if anybody is here today feeling like they're not as useful to the church as somebody else, or feeling like a fish who has been asked to climb a tree and thinking that they're just not able to contribute, that they would come to a realization of what their job can be and what contributions they can make. And I also pray that people in leadership will spend some time to look for ways to incorporate everybody in the church. And Father, I just pray that you place your blessing over the rest of this service, and also especially pray for the birthdays that have passed in the last week. Let those people feel your love, and let those people feel your presence and your closeness with them as they celebrate. Father, I pray it's all in your name. Amen. To
Aitäh, Mikaela ja Peeter. Ühes peres kasvas kaks poissi. Ja need poisid olid parajaks peavaluks nii oma vanematele kui külarahvale, kus nad siis elasid. Kui kusagil mingisugune pahandus juhtus, siis oli suur tõenäosus, et selle taga olid need kaks poissi. Kui midagi oli katki läinud või kui midagi oli kadunud, või siis oli teada üldiselt, kes on süüdi. Ühel hetkel ema lihtsalt ei jaksanud enam poistega hakkama saada ja ta kutsus küla preestri enda juurde ja ütles, et mina ei tea, aga tee ükskõik mida, aga õpeta nendele poistele Jumala kartust. Preester leppis kokku ajad, mil siis poisid tulevad tema juurde korda mööda. Kui esimene poiss tuli preestri juurde, esitas preester küllaltki järsul toonil poisile küsimuse, kus Jumal on? Kus Jumal on? Poissi ehmatas see küsimus ära ja ei osanud selle peale vastata, mille peale preester küsib uuesti, et kus Jumal on? Poiss ei suutnudki sellele küsimusele vastata ja oli vait kui haud. Kui poiss koju jõudis, tormas ta oma venna juurde ja ütles, nüüd on asjad pahasti. Neil on Jumal kadunud ja nad süüdistuvad selles jälle meid. Jumala kartusest tahan ma täna rääkida ja kui panna Google otsingusse, tänapäeval me otsime informatsiooni sedasi, kui panna Google otsingusse Jumala kartus, inglise keeles fear of God, siis tõenäoline, see otsingumootor küll annab erinevatele inimestele erinevaid tulemusi, aga vähemalt minul andis ta üldsegi mitte mõne jutluse või mõne laulu sellel teemal, vaid hoopiski ühe riide brändi. See on Jerry Lorenzo samanimeline riide bränd, Fear of God. See on selline väga cool ja trendikas rõiva bränd. Ja see ei ole üldse Jumala pilkamine, mille on see võib alguses tunduda, et nüüd panevad riide brändi nimeks Fear of God, Jumala kartus. Aga Jerry Lorenzo kasvas üles väga jumalakartlikus kodus ja ta läks sellest ise eemale, ta läks Jumalast ja kogudusest eemale ja siis kui ta täiskasvanuna tuli tagasi Jumala juurde, siis ta tahtis midagi otse kui Jumala austuseks teha ja oma eriala kohaselt riidedisainerina lõi ta siis sellise brändi FOG või Fog või Fear of God. Et kui te kohtate kuskil või oma riide kapis vaatate, leiate sellise kirjaga pusa või mingisugus muu riide esem, siis te teate, millega tegu on. Aga kui rääkida Jumala kartuses, siis ma arvan, et iga põlvkond kristlasi arvab, et järgmine, neile järgnev põlvkond on kaotanud Jumala kartuse. Kas pole nii? Iga põlvkond, kes on juba vanaks saanud, mõtleb oma järeltuleva põlvkonna peale, mõtleb, et oi, noh, see on teada, et ütleme, et noorus on hukka läinud. Aga see mõte ka sinna juurde, et kuhu on kadunud see Jumala kartus, mis oli meie põlvkonnal. See võib niimoodi olla, aga see küll alati ei pruugi niimoodi olla. Piibel räägib uskumatult palju Jumala kartusest. Ja siin võib-olla häirib see tõsi asi, aga kui sa loed piiblit, siis sa mõistad ka seda, et Jumalat on põhjust karta. Mitte ainult olla aupaklik või kuidagi aksepteeriv, vaid reaalselt karta. Aga nii paradoksaalne, kui see ka pole, võib Jumal juhtida meid aukartusesse ja isegi hirmu tema ees. Aga selle tulemuseks on armastus. Selle tulemuseks on igatsus tema läheduse järele, mitte see hirmu
hirm selles mõttes, et see paneks meid põgenema Jumala eest või kuidagi vältima Jumalat. Aga ma usun, et ma jõuan sinna peagi. Loeme alustuseks Jumala sõna. Loen päris pikalt Mattuse evangeeliumi 10. Peatükist 16. Salmist edasi. Vaata, ma läkitan teid nagu lambaid huntide keskele. Olge siis arukad nagu maod ja tasased nagu tuvid. Hoiduge inimeste eest, sest teid antakse ülem kohtute kätte ja teid piitsutatakse nende sünagoogides. Teid viiakse minu pärast ka maavalitsete ja kuningate ette neile ja rahvastele tunnistuseks. Aga kui teid reedetakse, ärge muretsege, kuidas või mida te peate rääkima, sest teile antakse tollel tunnil see, mida rääkida, sest teie pole rääkijad, vaid teie isa vaim kõneleb teie kaudu. Aga vend annab surma venna ja isa lapse ning lapsed tõusevad vanemate vastu ja lasevad neid surmata. Ja teie saate kõikide viha alusteks minu nime pärast, aga kes peab vastu lõpuni, see päästetakse. Siis aga, kui teid kiusatakse taga ühes linnas, põgenege teise, sest tõesti ma ütlen teile, et ei jõua kõiki Iisraeli linnu läbi käia enne, kui inimese poeg tuleb. Ei ole jünger üle õpetajast ega teenija üle oma isandast, jüngril olgu küllalt, et tema saab selliseks nagu ta õpetaja ja teenija nagu isand. Kui nad pereisandat on kutsunud Beltsebuliks, kui palju enam siis tema peret. Ärge kartke neid. Midagi ei ole ju kinni kaetud, mis ei tuleks ilmsiks ega peidetud, mida ei saadaks teada. Mis ma teile ütlen pimedas, seda ütelge valges ja mida te kuulete kõrvasisse sosistatavad, seda kuulutatagu katuselt. Järge kartke neid, kes ihu tapavad. Hinge ei suuda aga tappa. Pigem kartke teda, kes võib nii hinge kui ihu põrgus hukata. Eks kaks varblast müüda veeringu eest ja ometi ükski neist ei lange maha ilma teie isa teadmata, aga teie juukse karvadki on kõik ära loetud. Ärge siis kartke. Te olete enam väärt kui varblasi. Amen, see on Jumala sõna. No, seda laadi kõne ei mahutuks tõenäoliselt YouTube'i vaadatumate videode või jutluste hulka. Sellepärast, et siin on nii palju asju, mis meile ei meeldi. Mis on täiesti loomulik, et meile ei meeldi. Me ei taha ju kuulda asjadest, mis on halvasti või mis on potentsiaalselt võivad minna halvasti. Me ei taha kuulda keerulistest olukordadest või kannatustest või tagakiusust või sellest, kuidas lähedased reedavad või meid heidetakse kogudusest välja või kuidas on, meid kiusatakse ühes linnas taga ja me peame minema teise linna sellepärast ja nii edasi. See on küllaltki loogiline, et me ei taha sellistest asjadest kuulda. Me ütleme, et Jeesus, kas ma sellepärast järgnesin sulle? Kas ma sellepärast vaatan TBK teenistust, et sellistest asjadest kuulda? Ma tahtsin ühte head tunnet. Ma tahtsin, et keegi minu kõrvu sügaks. Ma tahtsin kuulda, et Jumal armastab mind. Ma tahtsin kuulda seda, kuidas Jeesust järgides ma saan õnnelikuks, terveks ja rikkaks. Ja nüüd räägid sa olukordadest, mis tekitavad hirmu, mis tekitavad võib-olla ahastust, ebakindlust. Ma ei taha millestki sellisest läbi minna. Miks sa ei võiks sellest rääkida, et meid ei taba õnnetus, meil ei ole raskusi, maailm on kuri, aga see ei puuduta mingit moodi meid. Meid päästetakse iga keerulise olukorra eest, meid hoitakse ära, meie elust hoitakse ära tormid, autoõnnetused, üleujutused, kurjategijate rünnakud ja tulekahjud. Et kas ma siis ei saagi kindel olla, et mul läheb kõik hästi? Ja see vastus sellele küsimusele on, et kahjuks mitte. Jeesuse sõnum on see, et siin maa peal me võime läbi minna erinevatest olukordadest. Ja meie ellu lubatakse erinevaid olukorda, mis vahel on üle mõistuse keerulised. Ja me ei saa vastuseid sageli, miks sellised asjad meie ellu tulevad. Aga see teine pool kogu sellest sõnumist, kui see tähele panid, mida me lugesime, oli see, et meil ei ole mitte mingisugust põhjust
karta mitte ühtegi olukorda. Meil ei ole põhjust karta seda elu. Meil ei ole põhjust karta neid, kes tahavad meilt seda elu võtta. Meil ei ole põhjust hirmu tunda. Ainus, mida siin maa peal keegi meile teha saab, kõige suurem asi, kõige hullem asi, mida teha saab, on see, et meilt saab võtta meie tervise, meilt saab võtta meie füüsilise elu. Aga Jeesus ütleb, et ärge kartke neid. Sellepärast, et teid on asetatud elama hoopis suuremasse reaalsusesse. Hoopis suuremasse reaalsusesse, kui seda on sinu 70, 80 või 100 aastat. Ärge kartke neid, kes midagi selle üürikese aja osas meie füüsilise eluga saavad midagi ette võtta. Ärge kartke neid, aga kartke teda, kelles sõltub teie igavik. Kartke Jumalat, kes võib nii hinge kui ihu purgus hukata. See on Jeesuse sõnum. Mida või keda me kardame? Rääkides hirmust või kartusest, siis isegi kui me räägime sellest puht psühholoogiliselt või lahus Jumala sõnast, me võime rääkida kahte liiki hirmust. Üks hirm on destruktiivne, ehk selline lammutav, ja teine on preventiivne või selline eelhooldav, et see aitab meid, see hoiab meid. Kui rääkida hirmust ja ärevusest, siis see on kaasaja haigus. WHO andmetel kannatas ärevus häire käes juba 2017. aastal maailmas veerand miljardit inimest, aga samas selle statistika juures on tõdemus, et umbes 40% inimestest, kes kannatab ärevushäiretal või siis paanika all, ainult 40% jõuab arsti juurde, kes annavad neile vastava diagnoosis, aga need numbrid on palju suuremad. Kui ma olen õpetajana töötanud, siis ma olen näinud seda koolilaste peal. Olen paanika häiretes laste kõrval olnud, aidanud neil hingata, annud topsi külma vett ja ka väga palju seal kõrval teha ei saa, lihtsalt olen olnud nende kõrval. Väga palju lapsi, kes võitlevad nende häiretega. Hirm on vangistus, mis ei lase meil saada selleks, kelleks Jumal on meid loonud, on Rick Warren ütlenud. See on see destruktiivne, hävitav, lammutav hirm. Ja samas me mõistame suurepäraselt, et olemas terve hirm. See hirm, mis hoiab ära meid õnnetuste eest. See hirm, mis säästab meid. Et me ei teeks lõputult rumalusi ja ei elaks ennast hävitavalt. On ju küllaltki mõistlik, mida karta elektrit. Et ei ole mõistlik sõrmi toppida elektripistikusse, et sealt võib haiget saada. Või on mõistlik karta äikest. Ei ole mõtet otsida kohta, et äike taba nüüd mind. Vaid seda on mõistlik karta. On mõistlik karta lahtis tuld, et sellega ei ole mõtet mängida, ei ole puru kuivas metsas mõistlik tikke loopida heina sisse või loodusesse. Erinevaid asju on tark karta selleks, et me võiksime elada tervelt ja mõistlikult. Rääkides Jumala kartusest, räägime me ilmselgelt sellest elujaatavast kartusest. Preventiivsest kartusest, meid hoidvast ja õnnistavast ja ülesehitavast kartusest. Kui ma seda teemat uurisin, siis ma tõesti üllatusin, kui palju piiblis räägitakse Jumala kartusest. Ja kui me jätaksime kõrvale selle teema lihtsalt sellepärast, et see on ebameeldiv, et milleks sellisest teemas, räägime Jumala armastusest, ärme räägime sellest Jumala teisest poolest, millega seondub Jumala kartus. Aga me jätaksime ühe väga olulise osa kristlikust õpetusest sega kõrvale. Me ei saa rääkida Jumalast kui isikust, rääkimata tema aukartust äratavusest. Ja see tema aukartust äratavus ongi see, mis toob meie poolt reageeringu
Jumala kartuse. Piibeliku Jumala kartusel, jah, me ei mõtle kabu hirmu, mis paneb meid põgenema ja peitma, vaid see on kartus, mille peamised iseloomujooned on austus, lugupidamine, tunnustamine ja allumine Jumalale. See lähtub Jumala isiku erilisusest ja suurusest, aga seal ei ole puudu ka see hirmu faktor. See, kus me reaalselt tunneme hirmu tema ees. Isegi selline lähenemine võib-olla Jumala kartusele, mis puudutab ainult seda aukartust ja just lugupidamist, võib tunduda mõne inimese jaoks täiesti ülearune või sobimatu. Miks ma peaksin kellegi ees tundma aukartust? Miks ma peaksin kedagi kummardama? Miks ma peaksin kellelegi alluma? Miks ma peaksin kedagi kuulama? Ma tahan ise elada nii, nagu ma tahan. Ma tahan olla vaba. See on sellise sekulaarse Jumala tundmise, et ta inimese mäss ja karje ja soov olla ise oma õnne sepp. Ma ise otsustan, ma ise töötan oma elu välja, ma ise saan hakkama, ma ise loon endale selle õnne. Aga selliselt mõeldes ja selliselt elades ei mõisteta seda, et tegelikult ei ole mitte keegi lõpuni vaba otsustama, sõltumata millestki või kellestki. Meie inspireerijaks ja juhtijaks saab olla kas taevas või põrgu. Bob Dylan laulab ühes laulus You gotta serve somebody. Sul ei ole valikud. You gotta serve somebody. Aga see valik on, keda ja mida me teenime. Et üks kõik kui vaba mõni inimene arvab ennast olema, aga paratamatult ta teenib kedagi. Kui sa ei teeni Jumalat, teenid sa hingevaenlast. Kui sa ei ole kitsal teel, siis oled sa laial teel. Kui sa ei ole teel taevasse, siis armas sõber, mul on seda kurb öelda, siis oled sa teel põrgusse. Nii mustvalge on see, mida Jeesus õpetas, see, mida Jumala sõna õpetab. Et ainus võimalus olla vaba selle maailma hirmust, selle maailma orjusest, selle maailma paratamatustest, selle maailma patust, on karta Jumalat. Kuningas Salomon, keda peetakse läbi aegade kõige targemaks valitsejaks, kuningas Salomon kirjutab väga palju oma õpetussõnades, mis on otsa kui vanasõnad. Aga ta kirjutab oma õpetussõnades väga palju Jumala kartusest. No kas või kaks näidet. Need on tõesti väga palju, aga kaks populaarsemat näidet. Õpetussõnad 1.7 ütleb, issanda kartus on tunnetuse algus. Meeletud põlgavad tarkust ja õpetust. Või õpetussõnad 9.10, issanda kartus on tarkuse algus. Ja kõige pühama äratundmine on arukus. See kasvamine Jumala kartuses ja see läbi ka tarkuses ja tunnetuses, see on üks lõputu teekond. Me ei jõua selle siialgi kohale. See ei ole selliselt, et kui me läheneme Jumalale, kui me otsime teda rohkem, saame teda otsa kui rohkem tundma, siis kuidagi me jõuame enda mõtlemises selle kohale, nüüd ma olen ma tunnen nii palju nüüd Jumalat ja kuidagi see aukartus väheneb, vaid vastupidi, mida lähemale me Jumalale läheme, mida rohkem me teda otsime, mida rohkem me teda tunda saame, seda suuremaks aukartus tema ees läheb. Sellel on väga praktiline põhjus, sellepärast, et Jumal on aukartust äratav Jumal. See on tema olemus. Täpselt samamoodi saame me tundma, mida lähemale me läheme Jumalale, mida rohkem me teda otsime, seda rohkem saame ta tundma tema armastust, tema ilu, tema suurust, aga ka aukartust äratavust. Tänapäeva kristlus on paratamatult mõjutatud sellest ühiskonnast, mis,
mis meid kõik ümbritseb. Kuigi Paulus ütleb, et ärge muganduge selle maailmaga, ärge muganduge selle ühiskonnaga, et hoidke oma mõtlemine Jumala sõnas, siis paratamatult ühiskond mõjutab meid. Ja ühiskonnas on Kristus, nagu teised religioonid, nad on otsa kui turul. Nii nagu me läheme poodi arbuusi või maasikaid ostma, koputame seal arbuusi peale, vaatame, et ei, see on liiga toores, või võtame selle, vähemalt teeme näo. Ma ei tea, kui paljud inimesed tegelikult aru saavad, kui nad koputavad. Ma ei ole kunagi siin Torontos veel, on päris mitmeid arbuusi ostnud, aga ma ei ole kunagi halva arbuusi otsa sattunud. Vaatamata sellele, et ma ei koputa, sest ma ei saa ühest koputamisest midagi aru. Aga me oleme seal poes või turul ja vaatame, see sobib, selle võtame, see tundub liiga üleküps, seda ei võta. Selle hind on liiga kallis, seda ei võta. Ja see mõtteviis võib üle tulla ka meie usulistesse otsingutesse ja meie koguduse ellu. Et me hakkame kuidagi mõtlema, et see asi mulle sobib, selle ma võtan, see, ai, võtvad, see ei sobi, seda ma ei võta. Ja me kanname üle kuidagi sellega Jumala isikule, et me loome enda väikesed nagu... Budistidel on need paksud pudakujud kuskil kodus riiuli peal, siis me ka valmistame siis enda tehtud Jeesuse kuju, mis on meile sobiv. Me oleme sealt ära lõiganud, võib-olla midagi juurde pannud, aga see on meie tehtud, meile sobiv. Mulle see sobib. Ma olen selle aukartuse, jumalakartuse poole sealt ära võtnud, aga las jääb selline nunnu armastuse pool. Ma tahan mängida oma reeglitega. Aga Jumal ütleb, et minuga ei saa mängida selliselt. Jumal ütleb, et mina olen Jumal ja mina otsustan, mis reeglitega me mängime. Et see on küllaltki lapsik ja naeruväärne ja samas kurb mõtteviis, kui me arvame, et meie oleme suur teene Jumalale. Meie oleme suur kingitus kogudusele ja mõtlema, et hea, et ma üldse siin olen ja kui minu reeglite järgi ei mängita, siis mina lähen ära. Jumal, mina sinuga ei mängi, kui mina ei saa seda, mida mina tahan. Ja kui me paneme nüüd selle, tegelikult mõtleme Jumala peale, kes on Jumal. Mitte see pudakuju riiuli peal, vaid Jumal, kes on maailma looja. Jumal, kes on kõik teinud. Jumal, kes on sind ja mind loonud. Ja ta on loonud ühe raamistiku või ühe reeglistiku, milles seda on meid pannud elama. Ja ta on ütelnud, et kui te valite selle, siis te olete õnnistatud. Ja te olete koos minuga. Nii selles elus kui koos kordigaavikus. Ja kui te ei taha valita seda, siis see võimalus on ka. Aga siis te valite endale needuse ja surma. Ja siin ei loe, mida meie arvame, mis on püha või ei ole. Siin ei loe, mis meie arvame, mis sobib ja ei sobi, vaid loeb tegelikult ainult see, mis Jumal arvab. Ma usun, et see pilt muudab väga kurvaks selle inimlike mängude pildi, mida me vahel Kristuse nime all Kristuseks nimetame. Kui sinu uksele koputaks täna keegi väga oluline inimene, keegi väga suur, väga kuulus, no ma isegi kujuta ette, kes meil jalust nõrgaks võiks võtta. No kujutame lihtsalt ette, et tuleb telefoni kõne ja öeldakse, et veerand tunni pärast kuninganna Elisabeth teine on ringkäigul teie piirkonnas ja mingisugusel põhjusel, et ta tahaks korraks teid külastada, et... 15 minuti pärast on ta teie ukse taga, et oleksite nõus pakkuma väikse kohvi ja natuke juttu rääkima. Mis toimuks sinu peas ja sinu kodus 15 minutit? Võibolla sa oled alles ärganud. Sa ei paneks ennast iialgi nii kiiresti riidesse, teeks iialgi nii kiiresti ennast korda, sa jõuaks iialgi nii kiiresti põrandeid ära pesta, sa jõuaks iialgi nii kiiresti kõike nii korda panna kui vähegi võimalus ja sa ei oleks iialgi nii erutatud, nii põnevil ja samas nii aukartuses, kui siis su uks avaneb ja Elisabeth teine on ukse taga.
See on lihtsalt üks võrdpilt või mis paneks meid mõtlema selles osas, et see on vaid üks inimene. Ja ta on kuninganna, aga ta on lihtsalt üks inimene. Aga me räägime Jumalast. Me räägime kuningate kuningast, maa ja taeva loojast, vägede issandast, taevasest valitsest, kõrgemast jõust. Ja kord kummardab iga põlv tema ees. Mitte keegi ei pääse sellest. Ja iga keel tunnistab kord, et tema on issand ja valitseja. Ta on püha vihaga Jumal. Ja nii nagu me alustasime, tema on, kelle käes on meie igavne saatus. Saalomon ütleb, et tema kartmine on tarkuse algus. Siis sa oled millestki aru saanud selles elus, kui sa oled oma elus leidnud Jumala kartuse. Ja sõbrad, kui suur rumalus on see, kui me pigistame silma kinni ja ütleme, et mind ei huvita, äkki teda ei ole olemas, äkki ma saan kuidagi oma reeglitega asju ajada, äkki ma saan ilma temata hakkama. Ja selles valguses ei tundugi nii rumal, kui maailm vahel seda eksponeerib, kui sina püüad elada oma elu Jumala kartlikult, Jumalale meelepäraselt, arvestades sellega, et sa oled Jumala loodud, et sa oled loodud osaduses koos temaga, et sul on antud vastutus selle maise elu ees ja valikute ees, mida sa siin teed. Ja lisaks sellele, et Jumala kartus lähtub Jumala isiku tundmisest, see on nagu paratamata osasest, kui sa tunned Jumalat, siis sellest lähtub Jumala kartus. Sellel on ka väga praktilised põhjused. Jumala kartlik elu on terve elu nii vaimulikult kui ka füüsiliselt. Ja hingeliselt. Ja see ongi põhjus, miks Jumal on meie ellu selle raamistiku loonud. Ta tahab, et me oleksime terved, ta tahab, et me oleksime õnnistatud, ja ta tahab, et me oleksime õnnelikud. Ja oluline on mõista vahel, mõtleb, et okei, see Jumala kartus võib ju tore asi olla, no ma jään seda Jumala kartust ootama nüüd, et millal see mind tabab ühel või teisel. Tõenäoliselt ei taba. Võib-olla see on sulle üllatus, Jumala kartus ei kuku sulle kuidagi iseenesest pähe või südamesse. Või Jumala sõna ütleb, et Jumala kartust tuleb õppida. Psalm 34:12 ütleb, et tulge lapsed, kuulge mind, ma õpetan teile issanda kartust. Midagi on vaja kuulda ja selle kaudu saab seda õppida. Alati kuulmine ei tähenda õppimist. Aga esmalt on vaja kuulda ja siis on sinu otsus, kas õpid või ei õpi. Nii nagu öeldakse usukohta, usk tuleb kuuldust. Kõigepealt on vaja kuulda. Sellepärast on oluline, et sa oled vaatamas TBK teenistusi või oled vaatamas teisi Jumala teenistusi või kuulamas, ma ei tea, vaimulike saateid või kuskilt, kus sa kuuled Jumala sõna. Tulge, kuulge mind ja ma õpetan teile. Issanda kartust. Või 5. Moosese 40 ütleb, kogu mulle rahvas kokku ja ma annan neile kuulda oma sõnu, et nad õpiksid mind kartma nii kaua, kui nad elavad maa peal ja õpetaksid seda oma lastelegi. Armsad, see on Jumala sõna ja siit lähtub Jumala kartus. Kuulake ja õppige Issanda kartust. Mõtle, kui keegi küsib, et mida sa õpid. Tore üks ütelda, oh, ma õpin tisleriks või ma õpin psühholoogiks. Aga kui tore on vastata, et ma õpin Jumala kartust. Tõenäoliselt see küsija jääks küll veidi kummaliselt sind vaatama, aga see on kõige pikema mõjuga ja olulisim haridus, mida me siin maa peal õppida saame, õppida Jumala kartust. Paulus õpetab Timoteost, aga labased kõned ja vananaiste jutud lükka tagasi ja harjuta end Jumala kartuses. See on järgmine. Sa õpid Jumala kartust ja sa harjutad seda. See tundub kuidagi nii üldse mitte vaimulik.
Me ikka mõtleme, et ka need kiriku asjad, need koguduse asjad ja need vaimulikud asjad, need käivad kuidagi mingisuguse suminaga ja ja siis kuidagi korraga on asjad teistmoodi. Jumal teeb vahel üle loomulikult ja valab oma püha vaimu välja erinevaid asju, aga väga palju asju toimuvad läbi praktiliste sammude. Sa kuulad, sa võtad aega, et kuulata või lugeda. Sa võtad oma südames otsuse õppida kõigest sellest Jumala kartust. Ja järgmine samm on see, sa harjutad, sa praktiseerid seda läbi oma mõtlemise, läbi oma see, kuidas sa räägid, läbi selle, mida sa teed. Mingisugused asjad on vaja tagasi lükata. Mingisugustel asjad on vaja elus ütelda, ei, see kuidagi ei arenda minu Jumala kartust. Et vastupidi. Ja mingisugustel asjad on vaja jah oma elus öelda. See kasvatab minu elus Jumala kartust. Ma harjutan end Jumala kartuses. See on üks teadlik elamine, mitte mingi ühiskonna vooluga kaasa triivimine. Sest selle maailma vool on kõike muud kui Jumala kartlik. Ära lase ennast ära petta. Selle maailma vool on vastas suunas. Ja isegi sinu enda vana inimene on vastas suunas kõigele sellele. Ja sellepärast on vaja teadlikult, teha otsuseid teadlikult valida, sest selles maailmas valitseb antikristuse vaim ja see ei ole mitte kahanemas, vaid see on kasvamas. Piibli õpetaja David Pawson rääkis kord meestele Jumala kartusest ja ma tsiteerin teda. Enamik tänapäeva mehi ei karda Jumalat. Nad kardavad vallandamist, aitsi ja palju muid asju. Olukord on sama nii kirikus kui ka väljapool. Jumala kartus on tarkus algus. Kui tahad saada nutikaks, ära näe piibliga vaeva. Aga kui tahad saada targaks, loe piiblit. Tark mees võidab elust kõige rohkem. Nutikas mees teenib palju raha, aga lõpuks see kõik kaob. Olge targad. Jumala kartus on tarkus algus. Paulus ütles, nõutke oma päästet kartuse ja värinaga. Mida Jumalast karta? Kõike. Ta on püha Jumal, kes armastab patust, aga vihkab pattu. Ning kui me hoiame patust kinni ega nõustu lahti laskma, peab ta ka meid vihkama, sest me samastame patuga ennast. Ühelt poolt on Jumala kartus üks südame hoiak. 5. Moosese 5.29 ütleb, oleks neil ometi niisugune süda, et nad mind kardaksid ja peaksid alati kõiki mu käske, et nende ja nende laste käsi igavesti hästi käiks. Südamehoiak. Ja teiselt poolt on see meie otsus ja valik. Loomulikult need on oma vahel seotud. Aga seal on ka see otsus, teadlik otsus ja valik. See ei sünni isenesest. Seepärast, et nad on vihanud tunnetust ega ole valinud issanda kartust. Õpetussõnad 1.29. Et on mingisugused kohad, kus meil on valida Jumala kartus või mitte. Nii et Jumala kartus on ühtepidi kohtumine Jumala isikuga, aga teistpidi see meie reaktsioon ja valik. Mida me teeme, kui me oleme saanud riivamisi kogeda Jumala lähedust, Jumala suurust, Jumala pühadust? Kas me rakendame selle kogemuse oma elus, et kasvada ja areneda Jumala kartuses ja tundmises või mitte? Jumala kartus ei ole midagi ebamäärast või abstraktset. See on Jumala isiku tundmine ja sellele tundmisele reageerimine või vastamine oma eluga. Kuna ma olen kohtunud nii erilise isikuga, maa ja taeva loojaga, kellegagi, kes on lõpuni püha, sellepärast tahan ma elada õigesti. Ma tahan elada ka pühalt. Ma tahan elada Jumalale meelepäraselt. Kui meie elus on Jumala kartus, siis me oleme oma ellu vastu võtnud sellise Jumala ühe elu terve raamistiku, millest lähtuvalt elada. See õpetab meid väärtustama ise ennast, see õpetab meid väärtustama inimesi meie ümber
Ja mitte elama oma himudest lähtuvalt ainult, vaid ühe suurema ja laiema kasu eesmärgi nimel. Jumala kartus hoiab meid eemal patuselamisest. 5. Moosese 10:12-14 ütleb, ja nüüd Iisrael, mida nõuab Issand su Jumal sinult muud, kui et sa kardaksid Issandat oma Jumalat, käiksid kõigil tema teedel ja armastaksid teda, et sa teeniksid Issandat oma Jumalat kõigest oma südamest ja kõigest oma hingest ja et sa peaksid Issanda käske ja seaduse, mis ma täna sulle annan, et su käsi hästi käiks. Vaata Issanda, su Jumala päralt on taevas ja taevaste taevas, maa ja kõik, mis seal on. Üks erilisemaid ja vaimustavamaid paradokse Jumala isikus on see, et temasse mahub nii aukartust äratavus kui armastus. C.S. Lewise Narnia valitseja Lõvi Aslan, raamatus Lõvi, nõid ja riidekapp. See lõvi on seal Kristuse, pilt Kristusest. Ja üks raamatu peategelestest Susan kuulis, et Aslan, kellega nad lähevad kohtuma, on lõvi, siis ta uuris, et kas ta on ohutu. Ja ta tõdes, et ta kardab seda kohtumist lõviga, mille peale Kopra proua, kellega siis Susan vestles, vastas, et jah, et peabki kartma. Enamuste, kes temaga kohtuvad, enamuste jalad värisevad. Ja kui neil jalad ei värise, siis nad on lihtsalt kas ülekeskmise vaprad või lihtsalt rumalad. Ja siis Susan küsis veel igaks juhuks üle, et kas Aslan ei ole siis ohutu, mille peale see Kopra proua ütleb, et kindlasti mitte ohutu. Kindlasti mitte ohutu, aga ta on hea. Ta on kuningas. Jumal on ühelt poolt hävitav tuli, püha vihaga Jumal. Ja teiselt poolt keegi, kes on üdine armastus, kelle headuse heldus ei lõppe. See külg, millega ta on ilmunud Jeesuses Kristuses maailmale, see on tema lõputu armastus. See armastus, mille kohta öeldakse, et te vajate ilmutus selle kohta, et seda üldse natukene mõista, aga siis on ka nii, et sa lähed ida poole ja sa ei leia seda piiri ja sa lähed lääne poole ja sa ei leia seda piiri. Nii kõrget ei ulatu, nii laiet piire polegi, nii sügav lausa põhjatu. See on Jumala armastus. Ja selle poolega on ta ilmunud meile. Ja tema armastust ja halastust saab kogeda igaüks, kes siira südamega tema ette tuleb, pöördub oma patudest, võtab vastu lunastuse ja pääste Jeesuses Kristuses. See on see tee, kuidas kogeda Jumala armastust. Jumal on armastunud kõik inimesi maailmas ja ta armastab kõik inimesi maailmas. Aga sellest osa saavad need, kes võtavad vastu selle kingituse, mis ta selles armastuses toonud on, Jeesuse Kristuse. Ja see kurb tõdemus kogu selles pildis on see, et kõik, kes on väljaspool Jeesust, kõik, kes lükkavad tagasi tema kingituse, kõik, kes loobuvad sellest teest, mille ta rajanud on, kõik see jääb tema viha alla. Kõik see kohtub Jumala vihaga. Issanda kartus on eluks, siis võib magada rahulikult ilma et õnnetus tabaks, ütleb õpetussõnad 19:23. Kui me elus on Jumala kartus, siis ei pea me kartma seda maailma. Kokkuvõttes võime öelda, kui sa elad isekalt, kui sa elad patus, kui sa elad Jumalat eitades või tema tahtega mitte arvestades, on sul põhjust iga hetk Jumalat karta. Sest ükskõik kui vähe, sa ka Jumalat ei usu. Iga üks seisab kord tema ees ja annab vastust sellest elust, mis meile on antud. Ja kui me valime maa peal Jumala kartmatuse, siis on põhjust elada, põhjust karta siin elades selles maailmas, sest me ei tea iial, mis järgmisel hetkel juhtub. Ja on põhjust karta kohtumist temaga, kes on meile elu annud. Vanavend Harry Eller armastas ikka ütelda seda, et iga üks peab korduma restorani arve maksma. Iga üks.
Kui sa oled oma elu Jumala kätte andnud, kui sa oled oma patud andeks palunud, võtnud Jeesus oma isiklikuks päästeks ning valinud elada elu Jumala kartlikult, siis ei ole sul vaja karta ei seda maailma ega ka kohtumist Jumalaga. Ma lõpetaksin ühe väikese looga pühast Johannes Krisostoomusest või Johannes Kuldsuust. Ta oli 4. Sajandi Konstantinoopoli patriarh ja valitsevate kiltkondade survel, täpsemalt Rooma keisrinna Eudoksia survel, saadeti ta 2 korral maalt välja ja ta surigi 407. Aastal Armeenias raskete elutingimuste tõttu. Ja see taga kiusatud ja kannatanud mees kirjutas. Mida ma peaksin kartma? Surma? Aga sa ju tead, et Kristus on minu elu. Maalt välja saatmist? Aga maa ja selle täius kuulub ju Issandale. Kas ma peaksin kartma puuduse pärast? Aga me pole siia maailma tulles midagi kaasa toonud ja nii ei saame ka midagi kaasa võtta. Nii on kõik maailma hirmud minu silmis tühised ja ma vaid naeratan selle maailma hüvede peale. Vaesust ma ei karda, rikkust ma ei igatse, surma eest ma ei põgene ja elada igatsen vaid selleks, et kasvada oma vaimus. Ja kui nad karistavad mind, siis olen ma nagu Eelia. Kui nad viskavad mind lõvikoopasse, siis ma olen nagu Daniel. Kui nad viskavad mind kividega, siis ma olen nagu Stefanos. Kui nad peaks võtma mu elu, siis olen koos Risti ja Johannesega. Kui nad mind peksavad, olen nagu Paulus. Ja kui nad mind pagendavad, siis olen nagu Eelia. Kui nad mind merre uputavad, olen nagu prohvet Joona. Kas pole kadestumist väärne elujulgus? Ja kõige selle taga on üks siiras Jumala kartus. Need armsad olgu meil tarkust õppida ja harjutada oma elus püsivat Jumala kartust. Palvetame. Issand, tänu sulle, et me kõik oleme nagu õpilased sinu ees. Nagu väikesed poisid ja tüdrukud, isa või ema jalge ees. Ja seal jalge ees me võime kogeda sinu armastust. Ja täna ka. Kuigi me oleme rääkinud tõsisel teemal, siis ma usun, et üle kõige selle on sinu armastus. Sa oled oma armastuse kaudu kutsumas meid endal lähedale, et me kohtuksime sinu kartusega. Et me sinu sõnast, sinu osadusest, sinu pühavaimu ligiolust õpiksime sinu kartust. Et me võiksime käia selles, selleks, et see võiks tuua meie elu, see võiks tuua meie elu rahu, see võiks tuua meie elu ühe kindluse ja turvalisuse, et me ei pea selles elus mitte midagi kartma, kui me kardame sind. Lihtsalt puuduta meid, õpeta meid, muuda meie südameid. Pane meie jalad teele, kus on sinu õnnistus ja kus on sinu arm ja mis juhib meid sinu lähedusse. Palum seda issand Jeesuse nimel. Halleluja. Amen. I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom our praise is due, I stand in awe of you. Mercy Ooh.
Tänu Jumalale, et ta puudutab, julgustab, õpetab, juhatab, õnnistab, varustab ja hoiab oma rahvast. Ja ma usun, et Püha Vaim on saanud ka täna oma head tööd teha läbi sõna, läbi palvete, läbi muusika, miks mitte läbi vaikuse, võibolla läbi üles kerkinud küsimuste. Kui keegi veel... Või kui kellelgi on veel see info kuskilt mööda jooksnud, siis tuletan veel meelde, et järgmisel pühapäeval meil virtuaalteenistust ei ole, vaid teenistusest on võimalik osa saada ainult siin Broadview tänaval kohale tulles. Ja et meil on live teenistus harva, aga seda enam on meil põhjust väärtustada seda, kui meil on see võimalus kokku tulla. Nii et oled oodatud järgmisel pühapäeval Toronto Eesti Baptisti kogudusse. See on ühtlasi ka meile Moonikaga viimane teenistus siin Torontos sellel hooajal. 18. augustil lendab meie lennuk tagasi Eestisse ja siis juba alustame uut hooaega valdavalt Eestist. Ja järgmine live teenistuse võimalus, kui Jumal lubab, ongi alles novembri kuus. Alustame adventi aega live teenistustega siit kirikust, nii et kui on võimalus, püüa olla kohal järgmisel pühapäeval siin koguduse majas. Sellised mõtted ja selline teenistus täna, issand õnnistugu teid ja hoidku teid, issand lasku oma pale paista teie peale, olgu teile armuline, issand tõstku oma pale teie üle ja antku teile oma rahu. Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Amen. Se lo puedo dar.